Oseas of Hani Alan Go, dulot ni Nene del Rosario. For the divine intervention of land dispute and Atlidong, Hibago, Salugon, offered by Nene del Rosario. For safe and good health of Rosalia Asense, Juliet, and Janet Villafuerte. For safe and good health of Carmen, Cindy, Arnaldo II, Bunak, Arnold, Ruby, Berenias, Viel, Maria Rodriguez, Maria Faye, Donna, and Jerome Rodriguez, and for complete healing of Arnaldo, offered by Benang Bunyag. For complete healing of all sick members of CRC and LLFC, especially Cabral, Salvi Cabral, and Siste Bahamundi. Mass petition for safety, good health, and financial success of Maria, Francia, Mary Jane, Roderick, Virgie, Hector, Alexis, Biboy, Joseph, Noime, Luis, Judy, and Marie. And for complete healing of Johola Marie Decena, offered by Llantero and Decena family. Seriman, for the eternal repose of the souls in purgatory, offered by Nene del Rosario. Sa liwat Diyos marahin aldaw mga tugang. Sa toya pong ipinagsiselebrar ngunyan, ang solemnidad kan Kristong Hade. Ang tema, ang pagtukdas kan kahadean ni Diyos. Ipinagsiselebrar niya to ang solemnidad ni Kristong Hade. Sa liturhiya, inaapudan kita gabos na maghurup-hurup, manunungod kan kahadean ni Diyos. Ang sa iyang kahadean, yun tunay na pagkamot asin katuninungan. Ipamibig niya to sa selebrasyon kang liturhiya na si Kristo magdanay bilang hade kan sa tong buhay. Siya mananggad ang tunay na hade na dinaog ang poder ng kadikluman na darakan pagkakasala. Ang sa tuyang celebrante, si Reverendo Padre Darius Romualdo, Chancellor. Matidugan gabos para sa awit kan pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Espiritu. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan ng Diyos.
Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, sa makakangalas na sakramento, ipinapagiramdom mo sa samo ang sa imong pagsakit asin pagkaganan. Sambahon mi ang misteryo kan sa imong hawak asin dugo. Tanganing danay na mapasamuya ang bunga nin sa imong pagtubos samo. Ika na nabubuhay asin nagahade, kay ba nin Ama asin ng Espiritu Santo, sarong Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Tukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Anenot na babasahon, nagpapahayag manunungod kan akin in tao na may dakulang kapangyarihan. Sa bagong tipan, an aking ini, iyo, si Heso Kristo. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Mga vision sa banggi sa kuyang nahiling. Nahiling ko na minadatong sa ibabaw kan panganuron ang sarong siring na aki nin tawo. Siya duminulok sa gurang asin dinara sa saiyang atubang.
Sa iya itinao ang kapangyarihan, kamurawayan, asin kahadean. Naging surugoon niya ang mga tao sa gabos na banwaan, asin gabos na tataramon. Ang sa iyang kapangyarihan na daing kasagkoran, dai matutunaw sagkod paman. Ang sa iyang kahadean, dai marurumpag. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Hade ang kagurangnan, ang sa iyang gubing kamurawayan. Hade ang kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Hade ang kagurangnan, ang sa iyang gubing kamurawayan, ang sa iyang hagkos kapangyarihan. Hade ang kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Ang kinaban na lalang mo masarig, dai mayuyugyug, ang sa imong trono masarig, puon pakaidto. Ika kagurangnan, nabubuhay sa panahon na daing kapinunan, asin daing katapusan. Hade ang kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Ang mga pagbuot mo, tunay na mapapaniwalaan. Maninigo sa imong harong an kabanalan, kagurangnan sa panahon na daing kasagkoran. Hade ang kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Ang Diyos iyo an Alpha asin Omega. Si Kristo ang hade na urog na makapangyarihan, sa iya ang kamurawayan na mayong kasagkoran. Ini ang katotohanan na ipinapahayag kan ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin Kapahayagan. Si Hesu Kristo ang maimbod na saksi. Panganay sa mga gadan, hadi kan mga hade sa daga. Namumuot siya sa to. Hinugasan niya ang satong mga kasalan sa iyang dugo. Asin kinibo niya kitang mga hadi, asin padi, sa paglingkod sa iyang Diyos, asin Ama. Bapa sa iya ang kamurawayan, asin kapangyarihan sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Siya ang madatong sa panganuron. Mahihiling siya nin lambang saro, sagkod kaidtong mga guminarod sa iya. Asin pagtangisan siya nin gabos na tawo sa daga. Ini ang katotohan. Amen. Ako ang Alpha asin ang Omega, ulay nin Diyos na kagurangnan. An ngunyan, kaidto, asin madatong an makakamhan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Matindugpuan gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susog kay San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Pilato nagsabi kay Jesus, "Ika ang hadi kan mga Hudiyo." Si Jesus nagsimbag, "Iyan ang sa imong paghuna, o may nagsabi sa imo dapit sako."
Si Pilato naghapot, ano ako, Hudiyo? Dinarakas ako kan sa imong banwaan, asin kan mga puon kan kapadian. Ano ang ginibo mo? Si Jesus nagsimbag, an kahadean ko, bakong an kinaban na ini. Kung sa kinaban na ini, an kahadean ko, an sa kong mga kampon, makikilaban ko ta na, tanganing day ako mahulog sa kamot kan mga Hudiyo. Kaya sa katunayan, an kahadean ko, bakong gikan digdi. Si Pilato nagsabi, konsiring ikahade. Si Jesus nagsimbag, totoo ako hade. Huli ka ini, ako namundag, asin huli ka ini, ako napadigdi sa kinaban, tanganing maging saksi kan katotoohan. Maray na barata nin sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, tukaw po. Diyos maray na aldaw sa indugabos mga tugang, siring man sa mga nagdadalan, naghihinanyog sa tuyang Santa Misa. Yaon na kita sa pinakahuring Domingo kan kalendaryo liturhiko. Asin sa sunod na Domingo, mapuuna naman kita nin bagong taon sa paagi kang enot na Domingo nin Adbiento. Kaya sa pinakahuring selebrasyon, yaon perme ang selebrasyon nyato, iyo ang Kristong Hade, Christ the King. Sa Pilipinas, mayo kita kan inaapod na monarkiyang liderato. Bakong arog sa ibang bansa na may mga inaapod na hade, alagad kong hilingon nyato, may mga hade, may mga king and queen sinda. Pero sa modernong panahon, nagdidikit na sinda. As in, kadaklan na beses, bako ng liderato, kundi titulo na sana ang tinatao sa sainda. Iba ang pakaintindi niya to kang pagiging hadi sa Pilipinas. Kadakulon sa Pilipinas ang hadi. May mga naghahadi-hadian, di ba? Sa pelikula, igwa kita nin mga hadi. King of Comedy, si Dolphy. Gwa kita kang King of Filipino Movies, si Fernando Po Jr. Igwa mang kitang hadi kang Tundo, Asyong Salunga. Dawa sa mga kakanon, kadakulo nin hadi, may Burger King, may Chow King, di ba? Iba-iba yan. Nagralaban na sa nasinda sa siram nin kakanon o kasikatan. Ano ang pagkakaiba? Ano ang nakakaiba sa inda? Kaya nabansagan sindang hadi or king. Puon kadto hanggang ngunyan, ang pamantayan kang kinaban sa pagiging hadi, iyo ang inaapod niya tong kasikatan, kayamanan, o kapangyarihan. Kaya baga ang latest ngunyan, dapat ngaya makusog ka, makapangyarihan ka. Kaya may latest ngunyan, sabi niya, he is a weak leader. Maluya ngayang leader ini, spoiled ngaya ini. Ayan. Kaya ninulit ang konsepto ta kang pagiging hadi, dapat makapangyarihan ka, makusog ka. Kaya yan ang mga halimbawa kung anong klaseng paghiling ang igwa kita sa sarong hadi. Kaya dipisil ki Pilato na maako si Jesus bilang sarong hadi. Dai niya mahuna-una, mayo ka man kahadian, ano ta, inaapod kang hadi. Asin sa Ebanghelyo, digdi mahiling niya to ang duwang klase ning hadi. Ang kagurangnan, asin si Pilato, asin pinaghusgahan ni Pilato, ni Poncio Pilato, ang kagurangnan. Hinapot niya ang kagurangnan, are you the king of the Jews? Ika ang hadi kan mga Hudiyo. Kaya baga kang nagadan ang kagurangnan, sa taas kan sa iyang krus may kasurat, Yesu Nazareno Rex Judicarum. Hadi nin mga Hudiyo. So hinapot nin kagurangnan si Pilato, ano sa paghiling mo? So, hinhulita para sa kagurangnan, ang pagiging hadi, itong yaon sa katotohanan, itong mayong tinatago. Ang taong pano nin kahambugan, ang buhay, takot asin nagtatakig ang buot. Kaya baga ang demonyo,
Siya ang hinapod niya tong hadi nin kahambugan. An buot sabihon kang tataramon na diabolos sa Grego, na kung saan kinuha ang tataramon na diablo, is manluloko, deceiver. Kaya sa Pilipinas, kadakol na mga manluloko. Buot sabihon, dakol ning tagasunod ang diablo. Kaya kung kita nabubuhay sa kahambugan, nagiging parasunod kita kan diablo. So tandaan ta na kung saan ang katotohan, yaon man duman naghahadi ang kagurangnan. May kasabihan kita, kung atubangon mo ang liwanag, nasa likod mo ang anino. Kung talikuran mo ang liwanag, ang anino perming nasa atubangan mo. Kaya, ang maaraman asin maako ang katotohan, iyo ang pinakamarahay na dalan pasiring sa katalingkasan. Sa Domingong ini, pinapagiron kita kung si Isaya ang tunay na hadi sa satong buhay. Siyempre, mayong iba, kundi si Jesus na sa tuyang kagurangnan. Sa solemnidad na ini, tinutukdoan man kita kan tunay tang pagmidbid kang sadiri, asin kan tamang pakasabot kang leader sa tuyang banwaan or leader sa tuyang simbahan. Kaya alam kong mahiling niya to ang debosyon sa Kristong Hadi, saro sa maluyang debosyon sa satuyang nasyon. Kung digdi sa satuya, natatahuban siya kang debosyon kan Peña Francia kung sain si Jesus sarong umboy, o kang Santo Niño na kung sain si Jesus saro man na umboy. Alagad ang debosyon kay Kristong Hadi, mahalaga para sa sato. Sa paagi kan debosyon na ini, magkakaigwa kita nin pagkasabot kan halaga kan leader sa satong buhay. Susugpo sa satong eksperyensya, igwa kita sa satong nasyon in krisis sa liderato. Garo madipisilon ang maghanap nin sarong tunay na leader. Kulang ang mga leader na may tunay na pagmakulog sa sato asin sa satong banwaan. May nabasa ako sa text, artikulo, ano da ang pagkakaiba kan ordinaryong parahabon sa politikong parahabon. An ordinaryo da ang parahabon, kinukuhaan sa imong wallet, ang sa imong kwarta, ang sa imong bag, relo or alahas asin iba pa. Alagad ang politikong parahabon, kinukuha bako lang ang sa imong kwarta, kundi ang sa imong futuro, ang sa imong karir, ang sa imong negosyo, ang sa imong edukasyon, pati na ang sa imong health. Ang iba nga ni kinukuha pa, inaanab pa ang sa imong daga. Yun dahil ang pagkakaiba. Ang nakakangirit lang, sabi kayan, dahil ang pulis, hinahapag ang ordinaryong parahabon. Alagad ang mga pulis na ini, binabantayan, escorted pa, asin ang protektado ang mga politikong parahabon. Di ba? Yan ang nakakangirit sa satuya. Yan ang pangbabasto sa satong banwaan na buta-butahan tang sinasabi, na dai kita buta. Sabi kayan ang kapatalan ta, hulita, pag nadakop ta ang parahabon, iniinsulto ta, asin iniiwal ta. Alagad, kitang mga botante, nag-iiriwal kita sa lambang saro dahil sa politikong parahabon. Nahiling nindo ang pagkakaiba. Garo kita sa pag-aabot sa pirilian, garo nagpipili kita nin mga parahabon na mahabon sa sato. Iyan ang nagiging experience niya to sa kakulangan kang tunay na hadi, sa kakulangan kang tunay na leader. Kaya mga tugang, sa Ebanghelyo pinapasabot kay Pilato o pinapasabot nin kagurangnan kung ano ang pagiging leader, ano ang pagiging hadi. Na ang pagiging hadi, kay puhan ikwanin dunong. Bako lang ning karisma, bako lang ning popularity sa mga tao. Kay puhan ang hararom na pakasabot, asin mahiwas na paghiling, tanganing ang sarong leader, ang sarong hadi, maging giya sa satuyang paglakbay. Ang leader, inaapod niya tong pamayo. Kaya sa payo, kan pamayo, yaon dapat an dunong. So sa Ebanghelyo, pinapamidbid sa satuya, ang tunay na hadi,
ang tunay na leader na iyo si Jesucristo. Sa Ebanghelyo, pinapamidbid sa sato si Jesus bilang hadi. Bako huli kan sa iyang magagayo na katukduan. Uhuli kan mga milagro na sa iyang ginibo. An kapahayagan kan sa iyang pagkahadi, yaon sa kapakumbabaan, yaon sa pagtuya-tuya sa iya, yaon sa paghampak sa iya, yaon sa pagkuruna sa iya nin mga tunok, yaon sa pagpasa niya kang krus, yaon sa pagpako sa iya sa Kalbaryo. An sa iyang kakayahan sa pag-ako kan kasusupgan, an pagtios kan sa iyang kasakitan sa bukid nin Kalbaryo. Ini ang nagpapatotoo na si Jesus iyo ang tunay na hadi nyato gabos. Si Isay ang mga leader sa satong banwaan na makakaarog sa iya. Ang mga politiko naghahanap ning kakampi. Si Jesus naghahanap nin parasunod. Ang mga politiko nang babakal boto, si Jesus nakikilimos nin tiwala asin pagtubod. Ang mga politiko nagmamasakir nin mga kaiwal, si Jesus nagpapabago kan buhay nin mga kaiwal. Sa puso kan mga leader niyato, iyo ang bisyo. Sa puso ni Jesus na iyo ang tunay na hadi, iyo ang bertud. Igwa kita ng God nin krisis sa liderato. Kaipuan tanggayon nin mga leader na nagsusunod sa paarog ni Kristo. Dapat lambang leader, banwaan man, simbahan man, an ehemplo, iyo ang kagurangnan. Pag-abot sa bertud, pag-abot sa mga virtues, honesty, respect, humility, iyan dapat ang mga pinupurma niyatong mga leader. So anong leader o hadi ang kaipuhan ta? Para sa mga parasugal, para sa mga paratong-its o pusoy dos, para mas madali tang maintindihan. Ang baraha igwayan ng 52 cards. Igwayan ng 4 na hadi. Iyo, 4 ang hadi kaiyan. Alagad, si Kristo, bako siyang king of clubs. Bako siyang extension kang violenting kamot. Ang kagurangnan, bako hadi kan karahasan. Napadigdian kagurangnan, bako sa pagdarah nin karahasan o paghasik ning lagim, kundi para sa katuninungan. So, madaling mabibisto, maghapot sa nakita, kung ang leader na ini, dara karahasan, bako katuninungan. Bako siyang king of spades. Bakong ining king ang spade gamit para mag-apon nin basura. Napadigdi ang kagurangnan, bako para apunan kita nin basura, kundi para linigan kita. Bako siyang king of diamonds. Ang kagurangnan ay napadigdi para gibuhong madali ang buhay ta, kundi tawan, kahulugan ang buhay ta. Bakong pasil, kundi may rarom na kahulugan. Napadigdi siya bako sa mabilisan na pagyaman, kundi sa makahulugang buhay. Siyempre, ang satong kagurangnan, siya ang King of Hearts. Ini ang paghahadi nin kagurangnan, paghahadi sa pagkamuot. Kaya para sa mga parasugal, paratong-its, mga parabaraha, mga parapusoy dos, madaling mabibisto ang satong kagurangnan sa paagi nin baraha. Siya ang hadi nin pagkamuot, hadi nin kapakumbabaan, hadi nin pagdara nin hustisya, kapatawaran, asin katuninungan. Amen. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos nga nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dai linalang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, sinhuli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo,
kay Birhen Maria, asin nanitaho. Ipinako sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga propetas. Asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibi nin banwaan. Sa satuyang pagpamibi ngunyan, ipahayag tan sa tuyang pagtubod, asin hagadon ta na ini palaadon. An satong simbag, kagurangnan palaada an samuyang pagtubod. Kagurangnan palaada an samuyang pagtubod. Huli ta ikatunay ni Dios, akin in Dios na urog kahalangkaw. Kami minatubod na ika an hade nin mga hade, asin kagurangnan nin mga kagurangnan. Mamibi kita. Kagurangnan palaada ang samuyang pagtubod. Huli ta sa imo itinaonin Dios na kagurangnan ang trono ni David sa imong ama. Kami minatubod na ikatunay na hade, mamibi kita. Kagurangnan palaada ang samuyang pagtubod. Huli ta pagkamundag mo sa Belen, dinalaw ka nin mga hade, asin pinagdulutan nin bulawan. Tanda nin pagkahade, kami minatubod na ikatunay na hade, mamibi kita. Kagurangnan palaada ang samuyang pagtubod. Huli ta paglaog mo sa Jerusalem kan Domingo de Ramos, tinugutan mo na ipagrukyaw ka kan mga tao. O sana pag umawon an aki ni David, an hadeng mahuyo asin mapakumbaba, minatubod kami na ikatunay na hade, mamibi kita. Kagurangnan palaada ang samuyang pagtubod. Huli duman sa krus, pinabulos mo ang sa imong dugo sa samo. Kami minatubod na ikatunay na hade, mamibi kita. Kagurangnan palaada ang samuyang pagtubod. Kagurangnan hamutan mo kami, minamawot mo kaming magpahiling sa kapwanin karahayan asin katanusan. Magdanay sa mo an sa imong aki, tanganing an sa imo asin samuyang kamautan. Mapatunayan ngunyan asin sagkod paman. Amen. Amen. Tukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Pagdulot. Thank you. Thank you po. Thank you po. May God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Salamat po. Paman kundi Tindog po.
Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, warasan sa imong simbahan ang balaog nin pagsararo asin katuninungan bilang bunga kaining atang na sa imong idinudulot ngunyan sa pagirumdom kan hawak ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, ata ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot. Hulita sa pagkarumpag kandumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago. Asin ang karahayan kan buhay binabalik sa mo ki Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmaan kan Paskwa nag-uugma na ang gabos na bilog na kinakban. Kaya ang mga langitno na bertudes asin mga angheles na potestades nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Ang kagurangnan ang langit asin ngaran Luhod po. kagurangnan ika ng God an banal, burabo ding gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tayni ang sakuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Tayni ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Si ringman girumduma sa imong pagkaherap, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigon maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Tindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos no kaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo.
Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan tinataw ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninungan. Lood po. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan mga inampod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mamayan. mauumayan. Matindog pan gabos.
mamibi kita. Hesu Kristong kagurangnan, itinaw mo sa moan sa imong hawak asin dugo sa Eukaristiya, tanganing kami mabuhay sa imo. Lugod makamtan mi ang biyaya, na mahiling mi ika sa kamurawayan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Tukaw po para sa nagkapirang anunsyo asin pasasalamat. Anmisa ni Banuaan, bot po magpasalamat sa satuya pong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Darius Romualdo, ang Chancellor kang Archdiocese of Cáceres. Palakpakan po niya ito. Ang satuya pong mas sponsors, Shirley de Lavinia, asin ang Cofradía de San Jose, kang parokya kang San Judas Tadeo, asin San Antonio de Padua, kang Ciudad en Iriga. Ang choir, Voyadoris Choir from St. Parises. Salamat po. Siring manbot niya mong pasalamatan, ang manihamiento asin pag-iriba kan PBN Broadcasting Network, asin converge sa padago sa pag-ayri kan misa nin Banuaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PVN TV Broadcasting Network asin Converge Channel 9. Palakpan po niya to, Ana. Madadalan man po ang misa nin Banuaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin Banuaan. Day po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto. Lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na di nakaka-attender po kang Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. Oratio Imperata, Amang mahirakon, asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo, inahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kang COVID-19, na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Inaagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot, nadara kan helang asin kagadanan, may balik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghihingua sa paghanap nin bulong, asin pag-adal kan paglakop kay ning helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyon niyan sa mong mga paghingua, na gamiton ining mga bakuna, tanganing mapundoan pandemya sa samuyang nasyon. Pinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman, makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda, ang karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahadean. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Ligtasan itong mga nag-aataman sa inda, warasan sa mga nagadan, ang kapaingaluan na daing kasagkoran. Itaw mo sa mo ang biyaya na maghingua para sa karahayan kang gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangdo, asin pagmakulog sa lambang saro, maghawa sa mo ngunyan na panahon ng kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Iniinagad mi uli kay Hesu Kristong kagurang na nyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Divino Rostro, Kairaki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. San Jose, Ipamibi mo kami. ngunyan sa tuyang idudulot, ang pamibi para sa mga naghelang, asin sa mga nag-aataman sa inda. Iduko ang mga payo, kagurangnan pinapamibi niya mo, ang mga naghelang, darahaan sa imong pagbulong, sa indang kahilangan sa hawak, asin sa kalag. Sinda na mga nag-aantabay, ngunyan, nagahagad sa saimo, nindakulang tabang, ang sa indang pagtubod sa saimo, danay, asin ang sa indang pag-umaw, sa pagpasalamat kan sa imong mga biyaya. Giyahi man sinda, sa tamang dalan,
tangani na mas mahiling ninda ang tunay na kahulugan kan buhay. Siring man, sa imong tabangan ang mga nag-aataman sa sainda. Tangani na sinda, magkaigwa, inhararom na pagpasensya, asin pag-intindi sa mga may kapamilyang nagihenang. Kami man na nag-aantabay sa imo, kami na nag-uumaw sa imo, tawi kami ninbulong, sa samuyang hawak asin kalag, ligtasan kami, asin irayo mo kami sa gabos na karatan. Inihinahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo nin Diyos na mga kamhan, Ama, Sinaki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat Salamat sa sa Diyos. Diyos. Pasalamatan tan kagurangnan sa biyayang inako niya to ngunyan. Salamat sa inyo gabos. Have a blessed day. Salamat